Кэлэр тикиим. Ханна баар? Ханна, ханна? Бииргэ диэн буолбута дии. Телефонун ылбат дии. Хас киһи буолбута? Бииргэ. Биир бэһин буолла дии. Хоох дии, хоох. Хоох. Кэллим дии бу, достойно. Кэлбэтэх киһи өрүү сыаһалаах буолар, өйдөөн биһин ону. Хойутаатылар, хойутаатылар да. Не серьезно, Тоқтяны не А? Тоқтяны не, не серьезно было? А, ну па. Тоһутарды бар дии. Батыл манна болар да. Киһи ханна бар? Киһи. Киһилэр оһох ти. Көстүбэт. Манна иин туораан куттана алла ду диибитэ. Хайдахын ибаан үчүгүн да? Тахин үчүгүн буола, хаддара. Долгуйдун да? Долгуйан, бля. Да, кирдигит да. Хуа, томана таһдьы кэтэһэн турабыт эйиин. Серьезно За сколько там будет вообще? Били араас тоҕото айахтынар. Олор маннын даралыхна. Дүйүө тамасында. Оҕолор доской ала. Парал. А ваша одна серия көрө жахнада. Кинини ваша хайымахнада. Блин, интен уже күрөхтиһи барар була. Инна тоһоттохпун уже кыайыам да киһи. Блин, уже хойутаан кэлэр дигини. Долга долга сык сыканан я бодю. Аны блин аҕалы аҕалы кисиэн наада болар ба. Мин оннон тоһотай. Мин эмиэ тохторбун шурупуйорбун аҕаларым дии. Аҕала шурупуйорбун. Мин эмиэ таһарым дии шурупуйордарбын. Импагым бар да. Бар. Тахар. Барыта комплект. Болту хәтта болгарда товар. Антон Доской Дмитрий. Лера Дмитрий. Бән инструментлерин кәшәре. Мені макита бу. Ага. Шуруповер, импакт, онного болгарка. Хайдаан тәйден санала. Офсайта барта бехин. Бехин. Барта мені. Бу холовра бу бәйтер алтон. То милока американская бу тиде. Американская. А то макита хай дойду. Япония. Япония. О, Toyota он на тофте да? Еще киси ола, блин. А чего не макита, да? А чего матак милоки? А, о, да. Ана чего милоки, да? Да, биллер бар. Бдан тух бар. Да. Дима кәпсиринен оттон мииннар будан оптаах ү түмүрөттүөр. Онотон түһүлгэ көдөрө улла. Окин вызов бар будай. Босына. Оттон улавын диэбитин диэн. Вызов кем болот, а то мен просто тоқтатам не. Спортивные интересы не да? Олор би бэһэ өлөрөк мир инструментов диэбитте. Олор бу икки зарядкалаах. Икки аккумулятордаах. Үс аккумулятордаах. Үс аккумулятордаах. Бу 5 амперный. Онно бу 3 амперный. Бу 1 3 амперный, 2 местах. Уопсай хана тахас болдай барда. Бехин бир тыһынча. Онна бу кини сумочкалаах була ди. Онна ше бу. Эн хула жан ди. Бу импактуга, импактуга кейса то бу сумка. Ото бу мен этер буллахына мен аңардас бу болгаркам икки аккумулятордаах бу ди. Ото зарядкалаах. Алтын хатта тыһынча болар. Онна то бу манна ме икки аккумулятордаахпын. Блин, алтын че болот олду ди. Ол ата мена в комплекте сүүсүрбэ тыһынча болар. Блин, ото хоттора аллахпытына даат көрөрүн, макитаны талаҕаттуу. Чара, осы балханё хайда түгел бигиди. Болгар арматура эрбиэхпитте бастаан. Арматура, онна сеткалар. Сеткалары болана на качество да хайдах. ортотуна. Отун ха ортотунан кытытынан көнөтүк бир хадин темада. Оны түргөнүктө. Хайдах болот. Ортотуна. О, мына мына туох болла. Инструмент болла. Интерьер болла. Мына качество аты мен фейер болла. Биттафит. Ча, арматура утыратын куртая када. Отун фирмалар бүтүн көдөрө хаптан. Точно фирмада ханны ене. Бу аны кынан көдөр холобра. Апанас ми ухулар шүдүк бу. То макита. Хота ха макита на модель нин көрөхнө. Модель бу курду. Аха, батареятын көдөр 10 Вольтах 5 амперный. 16 вольт 5 амперный. Ага. Це бары таң быта да? Ага. Мена 1К, то есть Wi-Fi-нан бартын 10 метр егер булаған етішті орын лақтырына. Яһын көрөккә. Эйна рахан өтте. Мелокий Суйдан олар. көрейм оны. Команда беребит. Берем гитта. Бере. Раз, два, три. О, мин дәми әбәдем бар я. Ата тугум дискам тостарын вибратор. Менеме тостон да. Маны халы берер дио. А что аты арматура берет бәне. Тус тус паякта. Чагыстар хайыр, тус тус па. Спасибо, то хотырды это. Оттырдым. Достойно оттыру канады. Шөй бит, молодец. Хотырды деп достойно оны канады я. Канады. Ото Та инструмент кротта хетин. Почти тәннер да так. Охо, туга хайдар. А, бири бусун да? О, бири булган. А, ага, мен икини бустум. Буга немен токталдым. А, сөп сөп. Ото секini хайгыты. Коян сыга сагалаш кинде. Манны уже более мастерский тоха хоттор бу кинде. Кытыктан барыктадым була. Блин, кылга бу татан жан. Кылгасына барыктадым була. Онна хан барар мутураны бар була бу тохтатна бус баккан. Бу көрөтүнөн тарыйын була. На yerden giren var bizim de. Оня да. Не хатыровый берәс бит бит. Оле, оле инде. Тен тен. Тен тен. Тен тен. Табыштан. Ты не спорт да. Хо хо. На ник ажиотаж тахарман да. Чейни кисе диди. Түрдү бүтүн. Атырды буна. Тети бири кырдык туктас бүтүн. Дортнары. Э, жактаны инде. Кырдык. Это хин серьезный хавса бирник да кылган же. Олин. Жинжигинен же. Патата чейни така тимир төр донской минар будан баулла тади. Нежели син мастар олин. Мен ханавартын мастерской опыт төртөн Дима будан кырдык болот. Ден тахан. А, астыга тахая. Мактала. Эн дорогой алдың деп О, атта. иннеге алдым. Мен дорогойнан кисебин. Кадыр кирис. Кисебин дорогойнан. Шөйдик. Шөйдик кайда бата да. Достойно кайда. Шөй бит. Онда хасага ким көйөр болду? Это Дималар. Оксу! Инне пропагандалап. Строитель должен строить. Оксууктар, оксууктаактар. Антон Диманы тустук диде хаттан кене тутуга осан рукаттан бар. Хатыр. Онна олус биринчик. Минар будан биринчик. Раз. Два. Хотуру ата хотуру ула. Та линии бас берет. Асан ты би би Дан. Ата качестводан көрүнгү. Нормда. А шүйде. Мен арим. Качествода? Это А, лошадь качестводан глазомер еще. Туака халдым де. Мына харадык карабба. Болгарка туттар ачыкыны ох умнуман. Хаян ачкыла кайыккан ада. Арана случай элбах мына. Так аксессуар курдук идем бисте мен барба. Туака хал. Качестводан лан курдук. Так коля шүй. Хоп, хоп, качестводан донской мер дугавит. Ордук да. А, көрүй бу. Инна хараппар киралан. Бу. Харам это хотта бар. Арматура. Чаттын. Э, тоха. Сетка. Та мастерскийга тон Макета. ким Дима кайда. А так. Импаго то хаян көрөт мер. Давай кисе хатта. Бар Бар да ник Ариады. Хана ариады. Бар да. Бар мне ой кына. Хамариста бала да. Бар. Ачара коля блин блин хотурама кырытып толгуян да. Ши. Атан мен каттар дахмына да мен выигрыш улла жа. Заместитель улу строй мин улум. Минар ордук эрьер бухар ямдалланаттым. Мехаши буллана. Ольга Манна, ничего зазорного нет. Ребята, они всегда работают. Дяда. Туга, мастер, это не Ачыгын кай. Раз, два, три. Уопса ахсаан кииргэ. Тай нормальный батта. Үчүгэй ол. Бэккэ хайдай. Ол өссө биир тоҕолаан тэбитсэ. Полный комплект миэнэ 120 тыһыынча. Уонна бу төрдөн бэһин бэһин тыһыынча. Только бу икки батареялаах уонна биир кыра батареялаах. Миэнэ төрт батареялаах була. Онтукатына хынла. Оттон хим биир холобура эһиги более бюджетный уонна профессиональный баар буолахтан макита болар эһиэхэ. Онтон вообще инструмент дьиҥ олох Муннукка тыр булахытна я. Муннукка тыр булахытна Милоки. Мин буллаах олора бу Милокин ылан бистаҕым ди. Шуруповер хайырбар көдьүрбэр маһыҥҥа тиийбиппэр миэхэ батаран биспиттэрэ. Ол кэннэ уже мин уларыппаппын хатаан. Миэхэ икки аккумулятордаахпын уже атын манныкка көһааларым уже дорого мне будет стоить. Ол иһин мин билин уже Милокиер барабын. Онтон холуора бэҕэт хаччыгытынан аһара хайыр буоллаххытына холуора бу Макита эмиэ тух куһаҕана суох. В принципе дьигинэн күүстээх болгарката бу Милокина эмиэ кыайан сөп. Милокия Макита шүйе диэн улахан вольтовой батареялардаах. Милокия була оннук суох. Максимальный 10 аҕыс буолар холобура. Ол иһин имейте в виду, онно көрүөххүтүн наада. Холобура таларгытыгар эһиги ценовой категориятын эмиэ көрүөххүтүн наада. Бу Макита хоттордо, значит куһаан буотах. Ол иһин Макиталар наһаа хомойуман, Макиталарга эмиэ үчүгэйдэр бааллар. Оннук курдук. Тэнэн оттон күндү көрөөччүлэр бүттэ. Маннык квартираны сөбүһэ мантан оҥорон иһэхпит. Только атын манна дыгын иин кииситин оҥорохпут стройка тематына. Онуттан барытын эһиэхэ көрдөрө турохпутун оттон Дмитрийга, Николайга квартиры кыттыспытыгар барҕа махталбытын тириэрдэбит.